Helo. Fi newydd orffen shift yn yr ysbyty. Fi bod am 12 awr. Rhaid fi alw rhiant heddi. Iddyn nhw allu ddweud hwyl fawr wrth i plentyn. Dros y ffôn, o'n nhw methu bod na. Mae'r ysbyty ar lockdown, felly dwi wedi bod gyda fe bob dydd y nos. A Wel, dyn ymlaen te. Am beth ti'n aros? Iawn, paid nago. Ti oedd mae'n neud e? Just rho fi nid i fi. Dwi'n nerfus. Ti'n gallu neud e? Just neud e. Helo. I'r rheini sydd ddim yn fy nabod i, fi yw Dr Tom Evans. Ar hyn o bryd dwi'n gweithio ar ward ICU. Sori am gynne. O'n i eisiau dod mlaen i ddweud wrthych chi am blentyn wedi bod yn trin. Nid Covid oedd hwn. Oedd e mewn damwain. Pan dych chi'n dod yn ddoctor, mae angen i chi anwybyddu eich emosiynau. Dim ond pwy ydych chi'n trin. Ond nath yr un yma bwrw fi'n galed. Wnaeth yr atgofion llifo nôl. Mae'n rhyfedd sut y gallech chi fynd yn ôl i'r un foment honno. Just fel yma. Pan ddaeth e mewn, tres i'r pager off. O'n i eisiau canolbwyntio. Oedd popeth i bod mor brysur dros yr wythnos diwetha. Cleifion yn dod mewn pob 5 munud. Dim digon o beiriannau nadlu, dim digon o PPE. Ond nes i baratoi fy hunan. O'n i wedi siarad gyda niwroleg. Oedd dy fi'r ffeithiau i gyd. Dyna'r peth gweitha am y pandemig yma. Dyw teuluoedd ddim yn gallu bod yna gyda'r pobl maen nhw'n eu caru. A wedyn, chi'n gorfod gweud wrthyn nhw bod nhw ddim yn cael dod mewn oherwydd social distancing a risg o groesheintio. Oedd galw rhif ac aros iddyn nhw ateb. Dyna oedd 10 eiliad hiraf y mywyd. Helo, ydw i'n siarad gyda Mr Peters?
Dr Tom Evans sy'n siarad. Dwi'n ffonio i adael i chi wybod yn anffodus ma'ch mab wedi bod mewn damwain ger y dociau. Mae'n gallu bod yn eitha graffig pan ydych chi'n rhoi'r manylion iddyn nhw. Chi'n trio wneud e cyn gyntaf â phosib. Chi'n gwbl ymwybodol eich bod chi'n siarad am eu phlentyn nhw, ond mae'n rhaid iddyn nhw ddeall yr amgylchiadau. Pa mor ddifrifol yw'r sefyllfa. Chi'n trio meddalu'r peth cymaint â phosib. Pan fwrodd y plentyn y dŵr, oedd e lawr na am gryn dipyn o amser.
bwrodd e rhywbeth o dan y dŵr. Oedd rhywun wedi gweld y peth yn digwydd ac wedi galw am help, ac oedd y parafeddygon yna o fewn munudau, ac wedi gallu sefydlogi'r plentyn. 999, what's your emergency? Hi, yeah, there's two kids, they've like fallen in the water. Okay, what's your location? We're just down by the marina. Oh, one of them's not moving. Please stay calm. Is anyone else there? Yeah, somebody's just jumped in to try and get him. Okay, who am I speaking with? My name's Beth. Okay, Beth, stay on the line with me. Can you tell me what's happening now? Yeah, they're coming out. There's like two guys bringing them up. Okay, are they awake? No, I don't think so. There's an ambulance on the way, Beth. They won't be long. Have they brought them up? Yeah, it looks like they're trying to do mouth to mouth, and one of the kids' faces is like all swollen. Dyn ymlaen te, am beth dwi'n aros. Iawn, paid nago. Ti oedd mae'n neud e? Just rho fi lid I fi. Dwi'n nerfus. Ti'n gallu neud e? Jyst neidio. Oedd Ceili fy chwaer arfer ymarfer y gitar drwy'r amser. Arfer hala fi'n wallgo. Newedig pan oedd fi waith cartre. Dwi'n cofio cyn y ddamwain. Nes I nagio I ddweud wrtha i'r lle gorau I neidio. A nath I gytuno I helpu ar yr amod mod i'n addo peidio gweud wrth mam am y gigio. Mi'n cofio'r diwrnod mor glir. Edrych allan ar y dŵr. Tawel. Yn disgleirio. Hudol a dweud y gwir. O'n i'n foeth. Rhaid bod y dŵr yn dwym na 10 gradd. O'n i'n ceisio'n galed I weld os oedd na unrhyw beth o dan y dŵr, bys yn broblem. Oedd Cori di sôn am yr amseroedd lle oedd ei draed wedi bwrw'r wal, a dyn ni ddim ond I hwnna ddigwydd. Oedd y marina yn wag, ar wahân I fy chwaer. Rhyfedd. Oedd dy fi deimlad anesmwyth, ond nes I ymwybyddu a neidio. Mae'r marina mor brysur. Mae yna longau o bob man yn docio yno. A dyn ni ddim yn gwybod taw dŵr agored yw e, gyda llanw a cheryn sy'n gallu newid yn gyflym. A nath o just fy nghymryd I. Yn cymryd dwywaith. Ac oedd yn rhewllyd o oer. Yn cwmpo am beth oedd yn teimlo fel oesoedd. Dwi'n braidd yn gallu agor y llygaid. Mae yna lygeddyn bach o olau a dwi'n gallu ymrydu. Felly teimlo fi mas yn traed, felly teimlo unrhyw beth. Dwi'n gallu gweld o wyneb, ond methu estyn. Yn mynd yn bellach ac yn bellach I ffwrdd. Dwi'n cadw I estyn. Nes I fi fethu. Mae fy holl egni wedi mynd ar i'r cwmpo. Rhywbeth yn crasio I lawr y dŵr. Ac mae'na fraich o gwmpas yn corff yn tynnu fi nôl i'r wyneb. Mae hi rhywsut yn gwthio fi nôl lan. A mae'na bobl yna'n aros I dynnu fi allan. Tom? Tom? Tom, ble ti? Tom? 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 Unwaith ges I fy nhynnu o'r dŵr. Nathon nhw geisio dod o hyd I fy chwaer. O'n nhw wedi cael hi allan, ond oedd y difrod wedi i'w wneud yn barod. Treulon ni'r mis nesaf neu ddau, nôl ymlaen i'r ysbyty. A gwelais I pa mor anhygoel oedd y doctorion yn ceisio achub fy chwaer. Ac roedd hynny wedi fy ysbrydoli. Yn enwedig nawr pan dwi'n gweld rhieni yn methu aros gyda'i plant, doctorion a nyrsys yn gweithio gyda'i gilydd, gweithio mor galed yn ni'n gallu I helpu ein cleifion.
O'n i'n gwybod yn gwmws beth oedd nhw'n mynd trwyddo. Hi Tom, unrhyw sôn? Helo, Mr. Corey. Di pethau ddim yn edrych yn rhy dda ar hyn o bryd. Ni wedi ei sefydlogi, ond mae ganddo ddifrod eitha dwys ar yr ymenydd. Dyn ni ddim yn gwybod eto os yw e wedi stopio'n llwyr ei peidio. Tom, fe yw'n unig blentyn. Corey, dwi'n mor sori. Ydy e mewn coma? Wel, i fod mewn coma, mae angen i ni allu gweld beth rydyn ni'n ei alw'n limited brain function. Os nad oes unrhyw weithgaredd o gwbl yn yr ymenydd, dyw'r person ddim mewn coma ac wedi marw. Ma'ch mab ar y peiriant yn adlu ar hyn o bryd, ac fe fydd rhaid i ni wneud mwy o brofion i weld beth yn gwmws yw'r difrod sydd ar yr ymenydd, mwyn gallu gweld os oes unrhyw weithgaredd yna. Dwi heb gweld Corey ers y diwrnod ni'n dis i mewn. Yn credu oedd yn teimlo'n eog. Ar ôl hynny, cafodd ei rieni ysgariad a nath e symud i ffwrdd. Nes i ddim siarad o fe eto tan wythnos yma. Pa ddaeth ei fab mewn. A wedyn gorfod gweud wrth fe dros y ffôn bod e ddim yn cael dod mewn i weld e. Daeth yr holl atgofion o'r diwrnod hwnnw o fy chwaer. Meddwl bod popeth yn iawn. Yr adrenalin yn cicio mewn. A thi dy achub di a wedyn edrych nôl a wedi diflannu. Dwi ddim eisiau i bobl fynd drwy'r un peth â ni. A byddai'n gwneud beth bynnag y gallai i arbed hynny. Pob cam o'r ffordd. Drychwch. Rwy'n gwybod pan fod y tywydd mor hyfryd ag yw e, bod chi'n ysu i fynd allan, ond y reality yw hwn. Ni'n trio'n gore, ond ni'n cael ein gwthio i'r eithaf. Nath Ceiri farw ymlith efo mam, gwbl wythnosau ar ôl i fi neidio. Wedi mynd am byth. Nethon ni rhoi organau i'r ysbyty. A nath hynny gysuro mam rhyw ychydig, ond dwi dal yn teimlo'n eog. Oedd fy chwaer wedi marw'n trio achub fy mywyd i. Allai byth talu'r dyled yna nôl iddi. Felly dwi'n gwneud fy ngorau i achub eraill ac ar y diwrnodau anodda pan mae angen i fi fod yn ddewr, dwi'n teimlo bod hi yma gyda fi. Mae'n rhaid i fi droi peiriant yn adlu mab Corey ffwrdd bore yma. Doedd Corey ddim yn cael bod yna.